Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij na, hnub no ces peb tuaj mus teb na. Hnub no ces tuaj mus nrog lawv ntais pob kws no tsoom phooj ywg sawv daws na. Los nrog peb mus ua ke na, peb mus ntais pob kws na. Kev ces nkaus nkaus tas zog na. Hnub no ces peb tuaj yog ob, plaub, rau, peb tuaj rau leej nkaus na. Plaub leej nyuam ntxhais ho wb ob leej nyuam tub na. Los peb mus ua ke na. Tam sim no ces peb tuaj mus txog kiag ntawm teb pob kws na tsoom phooj ywg sawv daws na. Sab sab tas zog li. Sab peb pab no. Peb tuaj mus ntais pob kws. Sab tas zog. Nce kev nce nce toj nce toj na. Nrog peb mus ua ke tsoom phooj ywg sawv daws na. Sawv daws ob tug pem tseem sib xeem na. Kev ces nce toj tiag tiag, sab tas zog. Ntawm no ces pob kws li pob kws na tsoom phooj ywg sawv daws na. Roob zeb roob tsua ntau ntau tas zog thiab. Ua tias pob kws pog saum tej hauv roob xwb na, teb tej tav toj xwb na. Sab tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau lub zos no ces yeej yog ua pob kws nkaus nkaus xwb na nyob rau lub zos no na. Tso na tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog peb mus ua ke na. Sab tas zog na, sab pab hauv ces tuaj tsis taus li lawm. Sab kawg li na. Hnub no ces peb tuaj mus pom zog nrog ib tug hluas nkauj ntais pob kws. Lawv tsis pub kuv thaij na, tab sis mas tuaj ib zaug ces yuav tsum tau thaij rau peb sawv daws saib thiaj li paub tias teb ntxhab los tsis ntxhab nyob rau tej toj roob hauv pes no puas zoo nkauj. Saib na, teb ces daj vog rau ub rau no xwb na. Sab tas zog na. Los na, nrog peb mus ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Paub hais tias mus teb nyob rau toj siab mus li cas mus li cas, thiab kev phem los kev zoo, nce toj los tsis nce toj na, los peb saib ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj yog tias sab sab tas zog li, thiab pob kws los zoo zoo tas zog na, tus no yog pob kws pham na. Tuaj nrog peb ntais, hnub no ces tuaj nrog ib tug phooj ywg ntais pob kws na. Tej nyob ze ces tuaj peb mus ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj yog tias sab tas zog li na. Saib na, muaj cav ntaus pob kws ib si na. Lub cav ntaus pob kws tseem nyob pem no na. Coj peb mus saib na, los peb mus saib ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev ces nkaus nkaus tas zog na, sab no ces ntuj seej los los nag thiab ces kev nkaus nkaus tas zog. Thaj pem no ces lawv, lub txhab pem no ces lawv twb ntaus tas na. Saib na, tuaj txog kiag chaw so, tseem mus de txiv noj na. Lus cov txiv koj lam hu txiv tsi lus. Saib na, cov no ces peb hu tias txiv qaub nplais, qaub nplais, txiv qaub nplais na. Txiv ncw hnav xwb na, ntxim qab kawg tsoom phooj ywg sawv daws. Txhob noj ntau, tsis muaj zog ntais pob kws. Tej toj roob hauv pes no zoo nkauj tas zog na. Los peb saib ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam no ces peb nce kiag tuaj txog pem saum kiag lub roob siab siab na, pom txhua txhua lub roob lawm. Los peb saib ua ke ntaiv pob kws. Ua tsaug rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws los saib thaum pib txog thaum xaus no thiab na. Coj peb saib txog txij no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo nej sawv daws.